Oke bro, di sini kita mau ngeprank. Tutup ya. Sini aja. Enggak anjir enggak. Enggak berarti HP sama kamera sama di tasan lah. Oh, di tasan. Mun sok aja kan gitu di tukang lah isu. Oh, Cong. Ini tasna. Teo. Mun sok aja isu gitu, Cong. Di tukang, aing di tukang heula. Kayak aing Hadi ya. Tapi sih nyingsian anak siga suara gitu lain. Atuh jeung sana yang ngarerewas bae aing cicing heula biasa tongol dari. Misalnya nongol. Misalnya ekas nggak deket. Oh, maksudnya langsung gendleng geuning kecong. Tidak kan nongol deui. Mun bisa mah nu beh geutah nyaho kan kajil ka ditu. Kan nyeleusia mah langsung balubar. Kok eta tanggul saya nyaho tanggul. Kok eta tanggul aya ieu nih deh. Oh nu gosik. Eta beh dia nu tempat diuk tanggul kaluhur tah lain. Tanggul meni. Tembok nu diuk di dia nutupan kulon tah lain. Kulon. Maksudna nutupan nutup kieu henteu sabelah ieu. Tanggul. Tembok. Sabelah. Tembok. Sabelah. Atuh eta yang tidak nongol. Oh, Cong. Nongol ti dia. Nongol tidak ge. Cong, Ini deh. Tapi itu saya pakai masker, Wak. Udah pakai masker. Bahasa Inggris, bisa Inggris saya. Inggris beri dia omongan di tuh, Bang. Oh, balik. Chris, siapa ngagawean si yo, Liawan. Kayak ngamera oh. Kira enak. Heeh. Kita pakai HP saya bisa ngerekam tuh recording. Bisa cuman iya nan aneh-aneh nih. Hah? Ngarekam mungkul. Untuk gua ngarekam mungkul teu cenah pakai video. Ngarekam mungkul. Oh, ngarekam suara doang. Heeh. Ngarekam suara mungkul geuning. Kayak tadi mode pesawat. Oke, HP gua yang bawa bari ngarekam. Tapi bisa kan teh di bari mode pesawat bisa. Aya rekaman teh sia. Aya. Ada rekaman. Kayak saya nyekel HP aing gitu. Sia teu ngamera teh jero mobil. Di jero mobil kumaha sarana fokus sampai baru. Aing ngeprank si Dewan deui dari ya. Mar mudeng teh sia. Jadi kayak si Ang turun Aing turun sorangan nyampuran di itu nyampuran si Rombe kayak si Gang kan turun kayak si di jero kamera cuma bisa mah Chris mungkin ada dia di dia kan belah di itu jadi si ngarekam fokuskan sampai barudak nyaho deh pokoknya pemacarana kira nyaho kabeh barudak kira kajeuleuh ngarekam wa ditungkeun si karena si Rombe kan jeung aing ya karena kan enak malam Jumat ini kan mistis rada horor lah berarti gitu ada oke Chris di video Chris di dia di kamera di samping mana kayak nekal itu pakai mukul saha. Hah? Pakai mukul saha. Mukul saha. Makanya pakai mukul saha. Tadi asam gorengan. Lagi. Amat tadi daek nu meuli gorengan tadi nu keluar pesen nih. Kan kudu nama kan jaman juga posisi dek keluar pasti. Jama tengok tiba lama kan nih. Udah fokusnya hari itu Tadi teringat sih. Goreng. Udah keluar deh. Sionan itu. Sionan. Demi alis sionan itu. Ya udah. Itu mesti udah kerjaan. Nah itu bisa dipocong keluar. Maksudnya akhirnya dirancang. So, kumaha? Ya kisah kiri sa. Kis kisah gitu. Ini. Ngamarakeun di dieu ke si mereka dia. Oh. Mari tukang main dia. Kieu bae boga ide. Si Aris apa yang keur senyo eureun ka bae dia Aris.
Kabe dia. Kabe emper belah dia, Cong. Ada di dia pura-pura HP-an, pura-pura keur ieu game. Terus Padahal mah kamera keur kieu. Oh, orangnya turun baik gitu. Jadi kira tuh curigaan gini, Cong. Ayo, Yo pura-pura coba pura-pura kieu. Pura chatan ya apa sing ayo Yo pura-pura kieu. kakak menang loh aja. Dia datang deui. Kalau kurang mah dican mangat gawat-gawat. Ini namun 2 balik. Keren tuh. Ai tebeung harga sih. Bengar kok cicing ya, Ge? Jadi ya. I love you, baby. Bisa kajurang. Monyet. Dandan pasti dia caknya dandan. Kenapa tuh? Ini tebar banget. Naik kabar